Гёресиз, нечик чакъ алышынса, къар явуп, салкъын болса, адам гьазир бир уьйню излемеге башлай, исси болмагъа сюе, уьйде кёп токътамагъа сюеген бола. Неге тюгюл, ушуса, адам бек инжине. Буланы мен айтагъаным, къардашлар, биз унутмайыкъ, даим эсибизде къояйыкъ, шулай бизин юз минглер булан бусурман къардашларыбыз бар. Бу сагьат, бу гюнлер Палестинада, Гъаззада, ушуса да, гирип исси болмагъа адам шавлу уьйлери ёкъ оларны. Палаталарда тура олар. Шоларны гьалына бакъгъан якъда бир гьис этип, сама бажарып, шолар учун бир юрекге инжинмакъ гелип дейгенлей, шолагъа гьакъ юрекден дуа этип, болагъан кёмекни этип, муна гьана шу ишлерден сама хантав болмайыкъ деп бир эс тапдырмакъ учун айтаман. Оланы ушутгъан, оланы ач этгенлерни Аллагьу Таала оьзю ушутма да ушутсун. Аллагьу Таала тийишлисин этсин, я Аллагь, олагъа. Фадыл Сулейман деп алим гиши бар, бу мисрили, египетли. Муну хабарларын заманда сизге эсгере боламан. Оьзю Америкада хыйлы йыллар яшагъан. Булай даъват этип, адамларны динге чакъырып, шону булан машгъул адам. Бу айта, 2005-нчи йыл Америкадан Мисриге, Египетге гелдим, дей. Онда айланып турагъан заманда бир таныйгъан адам сёйледи, дей, магъа телефондан. Оьзю о, муну танышы, гелген гьали къонакъларны, туристлерни, Мисриге гелгенлерни алып айланагъан адам. Гид деп айта бола мугъайым. Гьасили, шулай Израильден гелген жугьут къатынгиши бар, ислам динни ахтара, билмеге сюе, мен де адам шавлу англашдырып болмайман огъар. Шулай заманынг бар буса, шону алып гелер эдим сагъа, шогъар сёйлесенг деп сёйледи, дей, о магъа. Яни, нечакъы да сёйлейим, гелигиз деп уьйге чакъырдым, дей, ону. Уьйге чакъырмагъымны себеби, гьали олай бусурман тюгюл адамгъа динни англашдыра бусам, булай прожекторну ягъып, оьзюмню бир программам бар, дей. Башындан артына ерли бир къысгъача 45 минутну ичинде динни баян эте. Сонг буса соравлар бар буса, шо соравлагъа да жавап берип дейгенлей, шулай юрютеген кююм шолай, дей. О саялгъа алып гел деп айтдым, дей, ону. Уьйде ёлукъдукъ, дей, о къатынгиши булан. Онгарылып турагъан вакътим эди, дей, шо прожекторларны ягъып гьали башлайман деп. Дагъы да шолай бир таныйгъан палестинли къурдашым сёйледи, дей. Огъар да бир Португалиядан бир къатынгиши ёлукъгъан, гьасили динни ахтара. Бу да бир тамаша Аллагьны къадары, гьали бир вакъти болмакъ булар. Тамаша, Аллагьу Тааланы шолай ишлери бир ажайып бола. Неге тюгюл, Аллагьу Таала, къардашлар, бар затны юрютеген. О сёйлеген къурдашым палестинли, я, уьйге сизге ювукъдабыз деп де айтды, дей. Бир эсиме гелди де, я, бу палестинли, бу Израильден гелген жугьут къатын, булай бир-бирине бакъгъан якъда бир затлары башланып къалармы экен деп, бир олай тартындым, дей. Сонг, иншаллагь, яхшы болур деп, гелтир, бирче дагъы да шулай бир къатынгиши бар, бирче олагъа сёйлермен деп, ону да чакъырдым, дей. Гьасили, бираз токътап, о къатынгиши де гелди, дей. Гьасили, шо оьзюмню юрютеген кююмде юрютдюм, дей. Гьасили, динни англашдыргъан, прожекторну ягъып дейгенлей, олай-булай деп, оьзюню юрютеген ишин юрютген бу. Сонг, шо кепде даъватны битген сонг, олагъа мен сорайман, дей, шулай соравларыгъыз бар буса, жавап берейим деп, шо соравлагъа жавап беремен, дей. Сонг, соравлары да битген заманда, гьар заман шулай, дей, адатым. Я, гьали нечик де англадыгъыз, динни алма сюймеймисиз деп айтаман, дей, олагъа. Ай, бир тартына буса да, бир шоланы авдуртайым деп, шолай адатым шолай, дей. Гьасили, бар да иш битген заманда бу жугьут миллетли къатынгъа сорадым, дей. Кёбюсю, бар да агьамиятым огъар беремен, дей, мен. Бу Португалиядан гелген къатындан эсе, огъар бираз кёп вниманиямы беремен деп айта бу Фадыл. Неге тюгюл, онда да тура, ким биле, ай, динни алса, бираз юреги йымышап, пайда кёп болар бусурманлагъа деп, бир огъар кёбюсю бакъмагъым, дей. Огъар сорайман, дей, айлангъан сайын. Соравунг бармы деп айтаман, дей, башгъа ёкъ деп айта, дей. Бу Португалиядан гелген къатынгиши, меники бар деп, о сорай, дей, огъар жавап беремен. Сонг буса, динни алма сюймеймисен деп, айрыча огъар агьамият кёп берип, огъар айтаман, дей. Ол алгъасап, о кепде мен гьали булай динни алып къоймагъа сюймеймен, ойлашмагъа тарыкъ деп айтды дей о жугьут къатын гиши. Бу Португалиядан гелгени, о, мен нечакъы да гьазирмен, разимен деп, гьасили, иман шагьадат гелтиртип бугъар, бу бусурман болду дей. Сонг къарагъыз, бу да Аллагьу Тааланы тамаша къадары дагъы. О къатын гиши айтды дей, о Португалиядан гелген: «Я, айрыча бизге бираз заман берсегиз, бу жугьут къатынгъа мен сёйлер эдим», — деп, олай талап этди дей. Мен де ажайып этдим дей, я, булар бир-бирин таныйгъан адамлар тюгюл, янгы мунда экиси де ёлукъгъан. Башгъа биз де оланы бирин де танымайбыз. Бир тамаша болду дей олай дегенде. Яхшы деп биз тайдыкъ дей. Бир 10 минут да гетмеген эди дей, янгыдан къайтгъан заманда, гьасили, бу жугьут къатын да гьазир болгъан, ола иман шагьадат гелтирейим, мен де бусурман болайым деп, о да бусурман болду дей. О заман эсиме гелди дей Аллагьу Тааланы булай ажайып ишлери. Гьали о Португалиядан гелген къатын янгы динни алып тура оьзю де. Бир де о Аллагьу Таалагъа намаз къылмагъан яда динни ичинде болуп кёп савап ишлер этген адам тюгюл. Шо янгы бусурман болгъанокъ Аллагьу Таала ону себеп этип, дагъы да оьзюгер ошагъан бусурман тюгюл башгъа къатын гиши де ислам динни къабул этип, о да бусурман болду. Нечик Аллагьу Таала бир адамны къолундан баракатлы бир иш гёрсетмеге сюйсе, нечик Аллагьу Тааланы иши шолай ажайып бола деп, шону ойлашдым дей бу болгъан заманда. Шо кепде таныш да болуп, савболлашып, булар да экиси де гетди дей. Сонг 3 ай гетген эди дей, бу баягъы о Израильде яшайгъан жугьут къатын гиши магъа письмо язды дей интернетден. Ола, сагъа Южный Африкадан яза тураман деп айта дей. Шолай ишлеримни де онгарып, ондан гёчюп, Израильни къоюп гетдим мен деп айтды дей. Мен огъар сорадым дей, я, бир заманда да мен сени булан хабарлайгъанда бу политический масъалаларны гётерип, о Израильни гьакъындан сёйлемеген эдим. Нечик ондан сен тайып гетип къаласан? Негер, гьасили, шо ишни этдинг дейген кюйде бугъар ахтардым дей. Бу къатын гиши айтды дей, тюз айтасан, бир заманда да о гьакъда сен магъа сёйлемегенсен. Тек мен бусурман болуп уьйге къайтгъан заманда бир тамаша, бир ичимде бир гьис болма башлады дей. Я, шу сени ерлеринг тюгюл, сени топурагъынг тюгюл. Уьйдеги тамлар магъа сёйлейген йимик эди дей. Башгъа адамланы ерлеринде яшайсан сен. Башгъа зулму этилинген адамланы уьйлеринде яшайсан. Гет мундан деп, шолай бир ичимде шолай бир гьис бар эди дей. Сонг оьзюмде эсиме гелди дей, шулай гертиден де яшамакъ шунда, башгъалагъа бакъгъан якъда, бу аслу топуракъны есилерине зулму боладыр деп, чыдап болмай дагъы шондан гёчюп, бир де къайтмайгъан кюйде тайдым, гетдим деп, шуну да айтды дей о къатын гиши. Къарагъанда, ислам динни алгъан заманда бир намус ачылгъандыр дагъы ичинде. Зулмуну гьис этме башлагъандыр. Огъар гёре шо къоюп шо зулму юрюлеген ерни, гьасили, ондан гёчюп гетип къалгъан. Озокъда, бу Аллагьу Таала тавфикъ берип, Аллагьу Тааланы ягъындан гюч-къуват булан этилинеген иш. Адамны юрегинде бир яхшылыкъ болса, Аллагьу Таала яхшылыкъ гёрсе герти кюйде, Аллагьу Таала огъар гьар тюрлю себеплерни онгарып, шолай талайлы ёлдан бакъдыра. Къарагъанда, шолай о жугьут къатын гиши болса да, шолай юрегинде яхшылыкъ болгъандыр дагъы. О саялгъа Аллагьу Таала огъар о кепде тюрлю себеплерни, бу адамны къаршы этген, сонг буса онда о къатын гишини къаршы этген, о янгы оьзю де динни алып турагъан, шо тюрлю себеплерни Аллагьу Таала бир ерге жыйып, шо юрегиндеги яхшы негетге гёре бу къатын гишиге олай талайлылыкъны берген. Аллагьу Таала, я Аллагь, дагъы да шолай берген кюйде узатма да узатсын. Шолай ислам динге гелгенлерни, юреклеринде яхшы негетлери болгъан адамларны Аллагьу Таала тюз ёлгъа барын да бакъдырсын. Сонг да, къардашлар, насигьатларыбызда кёп эсгергенбиз, дагъы да айтсакъ да, иншааллагь, зарал болмас. Бусурман болуп биз ислам динни юрютюп, бир заманда да башгъа динни юрютеген адамгъа биз душман тюгюлбюз. Яда башгъа миллетге де душман тюгюлбюз. Сюе буса жугьут болсун, орус болсун, не миллет сюе буса болсун, не дин сюе буса болсун. олагъа душманлыкъ тутмагъа ярамай. Ай, гюч этмеге ярамай. Озокъда, бу гьали идеологический деген сёзню къолламагъа сюймеймен. О якъдан о мени противнигим. Мен ону ёлун терс гёремен. Гьали башгъа динни юрютеген адамгъа мен терс ёлда деп токъташаман. О ягъындан дюр. Амма булай гюч этип огъар, сёз булан буса да, иш булан буса да, негер сен булайсан, негер палан миллетлисен сен, негер жугьутсан, негер палан динни юрютесен деп, бизин ислам динибизде гюч этмек ёкъ. Бизин ислам динибизде арив сёз булан чакъырмакъ бар, даъват этмек бар. Муна гьана шу шексиз кюйде бары да халкъ билмеге тийишли маънадыр. Муну мен эсгерегеним, гьали о сионистлер, къарагъыз, къардашлар, жугьутлар деп айтмайыкъ. Оланы ичинде де яхшылары да бардыр, яманлары да бардыр. Сионистлерни сёйлейбиз. Оьзлерини башгъалардан артыкъ гёреген, оьзлер шо юрюлюп турагъан зулмугъа рази адамлар, башгъаланы топуракъларын барып елеп токътагъан оккупантланы айтабыз, сионистлер. Муна гьана, олар, оланы иши башгъа. Олагъа бизин душманлыгъыбыз бар. Неге тюгюл, олар зулму этеген саялы. Себеби дини тюгюл, миллети тюгюл. Шолагъа душманлыгъыбыз бар. Неге тюгюл, шолар оккупантлар саялы, зулмучулар саялы, башгъаланы оьлтюреген саялы, шолагъа биз къаршыбыз озокъда. Шолай болмагъа да тарыкъ. Зулму этеген адамгъа да, зулму этилинеген адамгъа да бир кюйде къарап, я, бу да яхшы, о да яхшы, иншаллагь, бар зат яхшы болажакъ деп, о кепде дервиш болмагъа тарыкъ тюгюл адам. Болуп турагъан ишге тюз багьа берип, тюзлюкню ягъын тутмагъа тарыкъ. Зулмугъа зулму деп айтмагъа тарыкъ. Зулмучугъа да къаршы, юрегинде къаршылыкъ болмагъа тарыкъ. Гьакъ юреги булан, Аллагь учун. Неге тюгюл, динибиз де чакъыра шогъар бизин. Сонг буса булай инсаниятыбыз, адамны табиаты да зулмуну да, зулмучуну да сюймей. Сонг, къардашлар, о зулмучу ким сюйсе болсун, сюе буса жугьут болсун, валлагьи, къаршыбыз. Сюе буса бусурманман дейген адам болсун, сени миллетли адамынг болсун, сени ювугъунг болсун, ачыкъ зулмучу буса, шогъар да жаныбыз, къаныбыз булан, ким сюйсе болсун, зулмусу саялы шогъар да къаршыбыз. Муна гьана, дин янындан тюз англав шулай бола. О саялгъа шуну даим эсибизде къояйыкъ. Неге тюгюл, шо биз эсгерип гетген сионистлерни сиясаты, политикасы даим булай, ол антисемитизм, жугьутланы жугьутлар саялы сюймей, жугьутлар саялы олагъа зулму эте, сав дюньяда олай-булай деп бир шо ялгъан политикасын яйып тура. Энди хантав адам кёп эшите туруп, гьали биз гетген жумалар пропаганданы сёйлей эдик. Шо пропагандагъа асарланып, терс кюйде англап къоймагъа бола. О саялгъа шулай тузакъгъа тюшмесин учун герти англав шулай, къардашлар. Биз къаршыбыз зулмугъа ва зулмучугъа. О зулмучу не миллетли сюе буса болсун, не динни юрютеген адам болсун, валлагьи, къаршыбыз. Бу сагьат сионистлер этип турагъан зулмуну булай башгъалайча болуп, бусурманлар шолагъа шо кепде иш эте болгъан эди буса, биз бугюн, валлагь, шо кепде юрюлеген иш зулму, Аллагь рази болмай, шу тюз тюгюл деп айтмагъа бизин борчубуз. Шолай этме де этер эдик. Бир де я миллет деп, я дин деп, о ягъындан биз, иншаллагь, алышдырмайбыз масъалаланы. Зулмучу зулмучудур, шону, къардашлар, билейик, шону англайыкъ, иншаллагь. Шулай англавубуз болса, шо пропаганданы тузагъына тюшмей къутулмагъа бир себепдир. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, динибизни тюз англайгъанлардан Аллагьу Таала барыбызны да этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.